أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. وأشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إله إلا الله. إلا الله وأشهد أن محمد محمد رسول الله. رسول الله. Ich bezeuge, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah. Ich bezeuge, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah. Und ich bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter ist. Und ich bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter ist. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wie gesagt, Alhamdulillah, weil wir wollen jetzt auch mit dem Vortrag anfangen. أشهد أن لا